Ҫитӗнекен ӑрушӑн вӑл яланах тӗслӗх вырӑнӗнче пулӗ. Сӑмах ҫӗршыври тӑнӑҫлӑхшӑн паттӑрла пуҫ хунӑ танк взвочӗн командирӗ Владимир Сергеев аслӑ лейтенант пирки. Вӑл ҫуралса ӳснӗ Вӑрмар тӑрӑхӗнче пӗрремӗш хут йӗлтӗрҫӗсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ пулнӑ ентешне сума суса ватти те, вӗтти те старта тухрӗ. Патти ялӗн каччи 9-мӗш класчен Чупайри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан тӗп шкулта вӗреннӗ. Ҫулталӑк каялла ҫак пӗлӳ ҫуртӗнче 24 ҫулта мирлӗ ҫынсене хӳтӗлесе пуҫ хунӑ аслӑ лейтенанта Паттӑрлӑх орденӗн кавалерне сума суса асӑну хӑмипе герой парттине уҫнӑччӗ. Спорт ӑмӑртӑвне пуҫличчен те Володя тӑванӗсемпе юлташӗсем, службӑра пӗрле пулнисем, Хусантан килнӗ курсантсем, сумлӑ хӑнасем Чупай шкулӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кашниех Владимир Сергеева ырӑ сӑмахпа аса илчӗ. Вӑл салтак тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫланине, унӑн паттӑрлӑхӗ ялан асра пулнине каларӗ. Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ шкулта 11 класс пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫамрӑк Хусанти танк училищине вӗренме кӗнӗ. Ҫӗршывӑн хастар хӳтӗлевҫине пӗр минут шӑп тӑрса асӑнчӗҫ, чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали. Владимир мӗн ачаранах хастар пулнӑскер спорта питӗ юратнӑ. Уйрӑмах йӗлтӗр йӗрӗ ӑна илӗртнӗ. Ку енӗпе пур ӑмӑртӑва та хутшӑннӑ, тӑтӑшах малти вырӑнсене йышӑннӑ. Ҫапла йӗлтӗрпе чупассипе Раҫҫей спорт мастерӗн ятне тивӗҫнӗ. Ҫавӑн пекех ҫар ҫыннисем хушшинче нумай енлӗ тупӑшса пысӑк кӑтартусемпе палӑрнӑ. Вӑрмар тӑрӑхӗнче чӑнах та питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ кун. Паян эпир хамӑр чыслӑхпа ӗнтӗ тӑрӑшса ҫак паттӑрлӑ пирӗн ачана тав тӑвасшӑн. Эпир унпа питӗ мӑнаҫланатпӑр, ыттисемшӗн тӗслӗх пуласса шанатпӑр. Ҫак кун йӗлтӗр ҫине ватти те, вӗтти те тӑчӗ. Ӑмӑртӑва Вӑрмар тӑрӑхӗнчи 13 шкултан, ытти район-хуларан та килсе ҫитрӗҫ. Старта Хусанти танк училищинче вӗренекен курсантсем те тухрӗҫ. Ӳсӗмне кура спортсменсем тӗрлӗ инҫӗшне парӑнтарчӗҫ. Чи малтанах ҫӗнтерӳҫӗсене кӗҫӗн класра вӗренекенсем хушшинче палӑртрӗҫ. Эпӗ питӗ савӑнтӑм пӗрремӗш место илнӗшӗн. Эпӗ йӗлтӗрпе чупма питӗ юрататӑп. Маншӑн вӑл питӗ лайӑх спорт. Эпир кашнинче тренировкӑна ҫӳретӗп. Владимир Сергеевӑн йӑмӑкӗ, улттӑмӗш класра вӗренекен Иустина та йӗлтӗрпе чупма кӑмӑллать. Пиччӗшне халалланӑ тупӑшура вӑл пӗтӗм яваплӑха туйса ӑмӑртрӗ, хӑйӗн ушкӑнӗнче пӗрремӗш вырӑна тивӗҫрӗ. Мана питӗ пӑшӑрхануллӑ пулчӗ, мӗнле чупса тухап-ши терӗм. Яланах Володя мана каланӑ, спортпа туслӑ пулмалла. Манӑн пичче спортсмен пулнӑшӑн питӗ мӑнаҫланатӑп. Володьӑн шӑллӗ Даниил та ялан малта пулма талпӑнать, пиччӗшӗ уншӑн тӗслӗх пулнине калать. Сӑмах май, ҫак ӑмӑртӑва ирттерес тесе Чупай шкулӗнчи физкультура учителӗ Александр Ноздрин нумай тӑрӑшнӑ. Шӑпах вӑл Сергеевсене спорта явӑҫтарнӑ. Вон йӗлтӗрпе чупрӑм. Трасси питӗ лайӑх. Чупма та лайӑх пулчӗ. Ҫанталӑк пачӗ паян. Чупма лайӑх пулчӗ. Володя пулӑшса пынине туйрӑм. Педагогсем те йӗлтӗр ҫине тӑчӗҫ. Вӗсем хӑйсен вӗренекенне ӑшӑ сӑмахсемпе кӑна аса илчӗҫ. Володя Сергеев питӗ вӑйлӑ спортсмен пулнӑ, питӗ лайӑх вӗреннӗ, питӗ сӑпайлӑ ачаччӗ ӗнтӗ вӑл. Халь ун ячӗпе ҫак лыжи соревнованийӗсен пулни питӗ паха, эпир питӗ лайӑх тесе шутлатпӑр. Урмар шкулӗнчен те пирӗн паян пӗр автобуспа килтӗмӗр, автобус туп-тулли ачасем килчӗҫ. Пурте ӑна пӗлеҫҫӗ, паллаҫҫӗ. Классный чассем те ирттеретпӗр, ун ҫинчен каласа паратпӑр. Паттӑр вӑл пирӗн. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир тав тӑватпӑр ашшӗ-амӑшне ҫавӑн пек ачана ӳстернӗшӗн. Ҫавӑн пекле геройсене чысласа ирттерекен соревнованисене малашне те ирттерсен тоже лайӑх тесе шутлатӑп. Пӗтӗм ҫамрӑксене малашне те ҫавӑн пек соревнованисенче хутшӑнма чӗнсе калас тетӗп. Эп хам 59-та пӗрмаях Районта тата республикӑра пыракан ӑмӑртусенче пӗрмаях хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Мала тухнисене дипломсемпе медальсем, кубоксем, хаклӑ парнесем парса чысларӗҫ. Спорт уявне пухӑннисене вӗри чейпе сӑйларӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, ӑмӑртӑва тивӗҫлӗ шайра ирттернинче паттӑрӑн ашшӗпе амӑшӗн Петр Владимировичпа Елена Гавриловнӑн, ҫавӑн пекех Даниил шӑллӗн тӳпи пысӑк. Аслӑ ачин ячӗпе хывнӑ йӗлтӗр йӗрне кашни ҫулах такӑрлатасса шанаҫҫӗ вӗсем. Ӑмӑртӑва пуҫарса яракансем Владимир Сергеев ячӗпе хывнӑ йӗлтӗр йӗрӗ ҫамрӑксене ӑнӑҫу кӳрессе шанаҫҫӗ. Кӗске ӗмӗрӗнчех ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ туса спорт мастерӗн нормативне тултарнӑ ентешӗн ырӑ тӗслӗхӗпе хавхаланса паянхи шкул ачисем те хӑйсен умне ҫирӗп тӗллев лартасса ӗненеҫҫӗ. Паттӑр салтака халалланӑ йӗлтӗрҫӗсен ӑмӑртӑвне вара Вӑрмар тӑрӑхӗнче йӑлана кӗртес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.